Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola Joel lasu la bonu bwa wenge dimalanga o Korinto nya boso bepasi dom na mtoba miemba mwaba na milalo na mwaba na minei ndena di malangamo esele biso dilonge nini fesa mwenge nya kwalena musango na ndolo jita. Musango na ndolo jita nangi niabu niate manmese amabolawa na obwemu nienge abu omsena nginia wajongise msena nginia na o sangi na bo sangi na mu sango na musango wanukusi wanukusi banmabeya longe yaso musu ngedandulu. Masoma mabena wa Kristo Yesu nyolandolango ni pakapakan namse bisone yalango. Amen. Korinto nya boso bepasi dom na mtoba miemba mwaba na milalo na mwaba na minei ote neti la bena ndeda sangwasu Yesu Kristo ebe na binyo na tondi binyo bese o Kristo Yesu. Amen. Amen. Bandolo o Yesu losonta ne nyanje na kwalino amen gediba ebanja epasakalati owan emabonde na amen. Ombasa na dimwanika din sula kalati lindi bebe na kamane masumese ebanja Paulo o masuma o makalati akolongone ukwala na ndeda sango ebe na bana bao ebe na babe na matiliano ebe na midimabu nde owan nan abatilambo omwemba mwa bana mina imona natondi binyo bese o Kristo Yesu. Bona tete na bona yeye natondi binyo bese o Kristo Yesu. Kristo abokinde mwemba mwao na ndolo o eyembla na nzolo pende bana baloba bamemba beno na bende bana baloba ye pete na penda po nyene wele be tete na bana baloba nyanga mene nde be penda nya tondo ne mo na nune nge na ima baise shwe la nyolo shwe la mlima na shwe la mdi dimene diwo la ndolo le o mun mwemba disi kolongono pe yenebe di dimene lende okwalesane moto na na tondiwa o eyala yene welebe pasa na tena o jalatane la mumi na muto bumi baninga bamakwalisane bito babuna na tondiwa to bito baninga ngedi ninga so tete na bona sango na bona yango otete na bana na bayedi yen eyala etutele biso ebe ondambia ebe mlon mwa badubedi obi akwalisanele na litondo ne o Kristo nyana ndolo o Kristo esi bento lambo jombwea nje yena ye nyɔ́ŋgá misonu na mayá nde nyéndé mûn púli na nîn nyɔ́ŋgi ó ɓola moto mɔ́mɛ́nɛ́ kajabeya ónyólá ɓwǎm̀ɓwam mú ná tetɛ́ tɔ mú ná yeyɛ. Ó edúbɛ́ á Kristo. Tetɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ á léyɛ pɛ́tɛ́ bisɔ́, ó bíya ó kwálisanɛlɛɛ́ nde na léanɛlɛɛ́ na ditɔ́ndɔ́nɛɛ́ ó Yésu Kristo. Eɓánjá í meŋgá ma bisɔ́ edíŋgɛ́díŋgɛ́ tɔ ewɛ́ ópɛ́pɛ́. Amen. E tɛ́ŋgɛ́nɛ́ ó kusanɛ bisɔ́ masóma, awǎ mulédi nú pétísɛ́ wa mɔ́mɛ́nɛ́, ó yéne yala ó malɔ́ndɔnɔ́ bisɔ́, ó jóka pɛ́tɛ́ tɔ́ndɔnɛɛ́, ndé na bíya ó kwálisanɛlɛɛ́ na ditɔ́ndɔ́nɛɛ́ ó Kristo Yésu. Eɓánjá dîn kwála, lé tɛ́ mbálɛ, di makéŋgísá muléma nyay dí mɔ́ŋgwanɔ́ ó timbisɛlɛ ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ na kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ nyɛ́sɛ̄ ní ɗoŋgámɛ́nɛ́ ónyólá maloŋgɛ́ mábū. Éɓɛ́ ónyólá m̀ɓówedi, éɓɛ́ ónyólá núnyó ndá ɓá ɓeɓoa tɔ núnyó ɓetɛ́mɛ́dí ɓá ŋgínya ɓá tóɓótóɓó. Seŋga lá níka na bíya lá níka, dí matúkwá ɓetɛ́mɛ́dí ɓá moto a tétên. Ónyólá ɓáɓé ná ɓá ɓándáɓɛ́, kúsa tɔ ɓána ɓá nyúe, ónyólá ndámbi a tɛ́, ɓeŋgá léyɛ bisɔ́ ó kwálisanɛlɛɛ́ níka. Ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ na eyaláŋgɔ e lóndɛ mbom. E sɛ́lɛ́ ná bôn búnyá, bó ɓɛ́ ndé búnyá dí maseŋganɛnɔ́ pɛ́tɛ́ ɓándoló ɓásu, nde ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá maseŋganɛnɔ́ bisɔ́, di makwálisánɛ́ ɓaɓɔ́ na ditɔ́ndi owá na tɔ́ndi owá ó Kristo Yesu. Amen.